Yawng ni a lu ai laban nhtoi rai u ga, shawng nnan e, ndai zawn e, asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe ginlen ya na matu, shatsam ya ai, ahkaw ahkang jaw ya ai, hpung wai sara kaba, anhte pulpit committee, anhte EC committee ni hte, nu wa hpung masha ni yawng hkra hte hpe ndai sha wa na, grai chyeju dum ai lam tsun yu law. Dai ni, ngai ginlen ya na mungga gaw, anhte yawng ni ndai TV screen kaw mu sai hte maren, mungga na ga baw gaw, Chyoi pra Wenyi hpe myit n shayawn ga, Chyoi pra Wenyi hpe myit n shayawn ga, ngu na ga baw hpe jaw da ai re. Chyum daw hpe gaw, ngai Ehpesu laika, daw kaba 4, daw kaji 29 kaw na 32 hta mahta na ginlen ya na re. Ehpesu laika, daw kaba 4, daw kaji 29 kaw na 32. Mungga hpe ret n ginlen shi yang, anhte ndai laika hpe kasa Pawlu gaw hpa majaw ka ai, Ehpesu mare gaw gara shara kaw nga ai re ngu hpe kachyi mi shawng tsun dan mayu ai. Anhte yawng ni mung chye da chyalu ni mung lawm na re, sara na ndai Bible study kaw sa ni mung ndai Ehpesu mare a lam hpe mung chye chyalu rai na re, rai timung, anhte grau na matsing ga kalang na, kalang mi bai kahtap na tsun dan mayu ai. Anhte Ehpesu gaw dai ten hta na, Asia Minor ngu ai i, ya na prat hkung ai yang gaw, Turkey, anhte Myen hku tsun yang Turkey mungdaw kaw nga ai shara rai nga ai. Shi gaw ndai Caistor ngu ai hka hte Asia ngu ai panglai a shinglet kaw gaw de da ai myu mare rai majaw gaw, shi gaw panglai ma nga ai, hka ma nga ai nga yang gaw, hpaga yumga galaw na matu grai na htuk manu shara re i, dai re ai majaw gaw, masha mung grai law ai, ja gumhpraw mung chyai ai shara. Ngut jang, dai ten hta gaw, dai Ehpesu gaw hpa baw ta nga jang, Asha de i, ndai Asha mungdan de sa na matu shi gaw gateway re, dai lam hku na sha sanghpaw ni gaw lai ra ai re da. Dai Ehpesu kaw nga ai hpung masha ni kaw, kasa Pawlu gaw gara ten hta ndai laika hpe ka na shagun na dat ai ta nga jang, chyum dinghpring ni yawng hkra hte myit hkrum da ai gaw, AD 60 hte 62 lapran, shi Roma kaw hkyik htawng rawng nga ai ten hta ka da ai, nga na ndai chyum dinghpring ni yawng ngu na ram gaw myit hkrum da ai. Shi hpa na dai Ehpesu kaw nga ai Hkristan ni hpe laika ka ta nga jang gaw, shi gaw dai Ehpesu kaw lahkawng ning daram nga lai wa ga ai. Dai hpe gaw anhte Kasa laika daw kaba 19 kaji 10 kaw hti yu yang chye na re i. Dai Ehpesu kaw kasa Pawlu gaw shi sasana hkrun lam sa shaloi, dai kaw lahkawng ning na nga na, shi gumhpraw gan tam la ai i, ndai ginsum ni gap rai na, shi gumhpraw gan tam la ai shara rai nga ai. Ngut ai hpang, shi dai Ehpesu kaw na hpung masha ni hpe ndai laika hpe ka gaw, Ehpesu hpung masha ni myit n su na, n hkru n kaja ai chyu galaw taw na gaw n rai nga ai. Shi gaw Ehpesu kaw nga ai hpung masha ni gaw myit su myit grawp chyalu gaw re, rai tim, shi gaw grau nna ndai makam masham lam hta grau nna, rawt jat galu ba wa hkra, Hkristan arawn alai ni hpe atsawm sha chye hkra, makam masham lam hta grau na ngang grin hkra rai na, shi gaw n-gun jaw ga hte matsun ga, instruction jaw ai ga rai nga ai. Ngut jang, ndai Ehpesu laika gaw anhte ndai ga shaka ningnan ngu i New Testament hta gaw shi gaw grai na influential byin ai laika rai nga ai. Hpa na influential byin ta nga jang, mayat tsun, ngai tsun lai wa sai hte maren, ndai laika kaw gaw theology ngu ai i grai masa ni grai lawm ai, anhte grau na gaw anhte Hkristan ni shani shagu asak hkrung hkawm sa lam hta, gara hku hkawm sa ra ai, hpa baw hpe gaw n mai galaw ai, hpa baw hpe gaw mai galaw ai, ngu na shi grai na Hkristan makam masham arawn alai ni hte seng na grai hpring ai laika langai re. Dai re ai majaw, ndai New Testament theologian ni law malawng mung, ndai Ehpesu laika hpe gaw shanhte kabai da n mai, galoi tim let soi ngu na ram lang ai laika rai nga ai. Dai kaw na she dai ni ngai Chyoi pra ai Wenyi hpe n shayawn ga, ngu hpa na tsun ai, ga baw hpa na jaw ai ta nga jang, mayat ngai tsun lai wa, Chyum daw gaw hpa baw rawng ai ta nga jang gaw, Ehpesu laika daw kaba 4, kaji 29 kaw na 32, n se ai ga hkaw mi mung, nanhte a n-gup na hkum pru u ga, madat mara nga ai ni a matu akyu byin hkra ra nga ai hte maren, shadaw shalan na matu, mai kaja ai ga sha a tsun nga mu. Hkye hkrang la hkrum ai nhtoi du hkra, nanhte hpe dazik shakap ya ai Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi hpe myit hkum shayawn myit. Myit kadun ai, sindawng katawt ai, masin pawt ai, ga law ga la ai, shatan nhkan ai amyu myu hte n hkru n hkra ai yawng hte nawng nanhte hte tsan gang nga u ga, nanhte shada mai kaja ai, matsan dum ai myit madun hkat nna, Karai Kasang gaw Hkristu hta e nanhte a mara raw dat kau ya ai hte maren, nanhte mung shada da mara raw dat kau nga mu, nga Chyum daw hta dai hku tsun da ai. Grau na grai highlight byin ai gaw hpa baw ta nga jang, Chyoi pra ai Wenyi hpe myit hkum shayawn myit. Chyoi pra Wenyi hpe myit hkum shayawn myit nga jang, anhte yawng chye da hte maren, Chyoi pra Wenyi, English hku nga jang gaw Holy Spirit, i, Holy Spirit nga re majaw gaw, anhte nkau mi gaw chye na na gaw, Spirit re majaw gaw, gara hku masha hku na hkam sha na, gara hku na yawn na, gara hku na pawt na, gara hku na tsawra na, nga na chye san na re. Dai re majaw, nambat langai hku na gaw, anhte Chyoi pra Wenyi ma yawn chye ai, pawt chye ai ngu hpe anhte gara hku na chye lu na, dai hpe anhte nan shawng sawn yu ga. Anhte yawng ni chye da hte maren, anhte Hkristan ni yawng chye na hkap la da gaw, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi gaw masum rai tim, langai sha re, nga na anhte yawng hkap la da ai. Ngut jang anhte grai tsun chye ai, God is love. Karai Kasang gaw tsawra chye ai. Kadai mung tsun ai, oh, God is love. Karai Kasang gaw tsawra chye nga jang, n chye pawt na kun? Pyi chye tsawra ai nga jang, chye pawt na re. N chye yawn na kun? Pyi chye tsawra ai ngu anhte hkap la jang gaw, yawn chye ngu hpe ma gaw anhte hkap la na ra re. Nambat langai hku na gaw, anhte Chyum laika hta i, Yesu Hkristu shi ma yawn chye ai, hkrap chye ai, pawt chye ai ngu lam hpe anhte shawng hkaja yu ga. Anhte grau nna kabu gara shiga rai nga ai i ndai Yawhan a laika, daw kaba 11, 35 hpe hti yu shaloi hpa baw hpe mu lu ta nga jang, Yesu Hkristu hkrap ai. English hku na gaw weeping, weeping nga na tsun da ai, crying nga n tsun da ai, weeping. Weeping gaw yawn na hkrap ai, myit kraw kaw na madai ai hte hkrap ai hpe gaw weeping nga ai. Shi hpa na dai hku yawn na hkrap ai ta nga jang gaw, anhte Lazaru gaw Mari hte Marhta na kanau re. Dai ten hpa baw byin da ta nga, Lazaru si mat ai re majaw, kana ni gaw yawn na hkrap ai, shi hpe ma, Madu e, nang she dai shara kaw nga taw yang gaw, anhte na n-yung wa, n-yung wa gaw kanau, Lazaru gaw n si na re, nga na tsun ai. Dai shaloi hta Yesu mung hpa baw byin da ta, yawn ai hkrap ai ngu hpe, anhte Chyum daw hta hti lu ai. Ngut ai hpa baw ta nga jang gaw, Yesu Hkristu gaw pawt ai, pawt sindawng ai ngu hpe ma gaw, anhte kaga Chyum daw kaw ma mu na ndai Marku a laika daw kaba 3, daw kaji 5 kaw ma mu lu ai. Yesu Hkristu hpa na pawt ai ta nga gaw, dai kaw lata katsing si ai masha langai hpe shi shamai shatsai ya na hkyen ai shaloi, dai Chyum laika sara ni, tsun ga yang Hparishe ni gaw, shi hpe mara shagun ai, laban shani, laban nhtoi wa, dan e bungli galaw na hkyen ai i, nga na shi e tsun ai. Dai shaloi hta Yesu Hkristu gaw san ai, laban shani re ai majaw, n kaja ai bungli galaw na hta kaja ai bungli galaw na n hkrak ai i? Masha asak hpe sat kau ai hta hkye hkrang la ai lam gaw grau n hkrak ai i? Ngu na shi bai san ai shaloi hta, mayat na shi hpe mara shagun ai ndai Chyum laika sara ni hkaw mi mung n htan lu ai, dai majaw Yesu Hkristu gaw pawt sindawng ai, nga na dai Marku laika kaw mu lu ai. Ngut ai hpang, Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw ma ta nga jang gaw, shi gaw Mahte laika daw kaba 9, 36 kaw, shi dai hku nawku htingnu ni hkan e sa na asak hkrung ai mungga ndai hkye hkrang la ai lam hte seng na shi sharin achyin hkawm ai shaloi hta, masha ni law law shi hpang hkan nang na, madat mara ai hpe mu shaloi, shi gaw dai ni hpe matsan dum ai myit, compassion, byin ai hpe mu lu ai. Shi hpa na dai ni hpe matsan dum ai compassion byin ai ta, nga jang gaw, aw, masha ndai ni hpe atsawm sha woi lakawn na, sagu rem n nga hka, nga ai myit masin hte shi gaw dai masha ni hpe matsan dum ai, compassion byin ai hpe ma anhte mu lu ai. Dai hpang e hpa baw ta, nga jang gaw, Yesu Hkristu Mahte laika daw kaba 26 kaw, kaji 38 kaw i, shi Gethsemane sun kaw ai hpa baw ta, shi grieving, yawn madai ai, shi hkrap ai, yawn madai ai. Dai ni hpe yu yang gaw, Chyum laika sakse gaw hpa baw madun da ai ta, nga yang, Yesu Hkristu mung yawn chye ai, pyaw chye ai, hkrap chye ai, matsan dum chye ai, ngu hpe anhte mu lu ai re. Ngut ai hpang, Kawa Karai Kasang tsawra ai nga gaw anhte yawng hkap la sai i, ya na zawn, shi gaw yawn ai, shi ma yawn chye ai, gara kaw mu ai ngu anhte mu lu ta, nga jang, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6, kaji 6 kaw na 7 hpe mu jang, anhte shinggyim masha ni n hkru n hkra galaw ai re ai majaw, Karai Kasang gaw yawn ai, nga na, Chyum daw kaw tsun da ai. Shinggyim masha ni n hkru n hkra ai, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam, kaga nat hpara shaje ni hpe nawku wa ai ten hta hpa baw byin ta, Karai Kasang gaw yawn ai. Dai hpang Karai Kasang gaw gara ten hta naw, hpa baw naw chye byin ta, nga jang gaw, Karai Kasang gaw ndai Pru mat wa ai laika daw kaba 34 kaji 14 kaw yu ai shaloi hpa baw ta, nga jang gaw, n su n nawn ai, Karai Kasang gaw n su n nawn chye, n su n nawn ai nga jang gaw, anhte ya na prat na masha ni chye na hku nga jang, grau na ngai chye na hku nga jang gaw, manawn chye ai Karai Kasang re. Kaning re ten hta Karai Kasang gaw manawn ta nga, shi hta kaga nat hpara shaje shamya ni hpe naw wa jang, grau na favor jaw wa jang, grau na priority jaw wa ten hta, shi hpe second prioritize i hpang de tawn wa ai ten hta Karai Kasang gaw n su n nawn ai. Jealousy. Rai tim, Karai Kasang a jealous ai lam gaw shi a matu n re. Shi a na jealousy gaw anhte shinggyim masha ni a matu jealous ai, anhte shut na hpe tsang ai a majaw tawn ai jealousy, anhte mungkan ga na masha ni tawn ai jealousy hte gaw n bung ai. Dai hpe anhte chye na da ra ai. Ngut ai hpang, Karai Kasang gaw myit daw myit hten chye ai ngu hpe ma gaw, anhte ndai Tara Jahprang laika, daw kaba 32 kaji 19 kaw na 20 hpe hti yu shaloi, Israela masha ni kaga hpara ni hpe nawng jau wa ai ten hta Karai Kasang gaw sharin shaga n lu wa ai ten hta hpa baw byin wa ta, myit daw myit hten wa ai. Karai Kasang gaw myit daw myit hten wa ai, ngu hpe tsun ai. Dai re ai majaw, myit tsun ai hte maren, anhte gaw Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi masum rai tim langai re ai ngu hpe hkap la ni re ai majaw, Kawa mung yawn chye pawt chye ai, myit daw hten chye ai, Kasha mung yawn chye ai, hkrap chye ai, matsan dum chye ai, tsawra chye ngu hkap la jang, anhte hpe galoi tim shani shagu sak hkrung hkawm sa lam hta guidance galaw taw nga ai, Chyoi Pra Wenyi mung yawn chye nga ai, ngu hpe anhte chye na hkap la da ra ai. Dai hpang, dai gaw anhte Chyoi Pra Wenyi yawn chye ngu hpe anhte ya na ginlen maw ai re. Chyoi Pra Wenyi hpe kaning re galaw jang gaw daw, anhte shayawn ta nga jang gaw, mayat kaw anhte Chyum laika kaw mung hti mat sai hte maren, Karai Kasang hte nhtan shai hku na asak hkrung jang, anhte gaw Chyoi Pra Wenyi hpe shayawn ai. Chyoi Pra Wenyi hpe shayawn ai gaw, shi hpe Chyoi Pra Wenyi hpe curse galaw na, Chyoi Pra Wenyi hpe, Chyoi Pra Wenyi nang n kaja ai hpa nya ngu tsun na, n-gup hte tsun na n re. Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hpe anhte n lang ai. Rai tim, Karai Kasang hte nhtan shai hku na, Karai Kasang n ra ai hku na, asak hkrung na nga jang gaw, Chyoi Pra Wenyi hpe yawn shangun ai re. Grau na, Karai Kasang hte n seng ai masha ni asak hkrung ai zawn, anhte asak hkrung na nga jang, Chyoi Pra Wenyi hpe shayawn ai. Chyum daw ngai hti dan mayu ai. Dai rai nna, dai Madu a ahkang hte ndai lam ngai tsun nan nna, sakse hkam nngai. Maigan masha ni gaw tinang a kaman lila myit hte hkawm nga ma ai hte maren, Nanhte gaw naw hkum hkawm nga myit. Shanhte a nyan sin mak nga nna, shanhte hta rawng ai, n chye n chyang ai myit hte, shanhte a karaw lawang ja nga malu ai majaw, Karai Kasang hte seng ai asak shinggan de shanhte rai nga ma ai. Shanhte gaw hpa hkrit kaya ngu ai n dum ai majaw, nammak law hpa ai hta, n san n seng ai bungli amyu myu shachyen hkra, tinang a hkum hpe ngang kayut ai hta nawng kau mu ai. Karai Kasang a hte seng ai asak a shinggan de, nga na Chyum daw kaw tsun da ai. Karai Kasang hte seng ai asak a shinggan de, nga yang gaw, Karai Kasang n ra ai hku asak hkrung ai, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la ai Madu re ngu anhte re n hkap la shi ai, n chye shi shaloi na, arawn alai ni hte anhte asak hkrung hkawm sai gaw, Karai Kasang hte seng ai asak a shinggan de asak hkrung ai re. Anhte Karai Kasang hte seng ai asak a shinggan de nga ai ngu gaw, anhte wenyi lam hta Karai Kasang hte kanawn mazum ai lam n nga sai, Karai Kasang hte matut mahkai lam mung n nga sai, Chyum laika hti ai lam mung n nga sai, kyu hpyi ai lam mung n nga sai, Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni zuphpawng ai shara de mung n du sai, nawku daw jau shara de mung n du sai, kam ai hku asak hkrung na, kaga Karai Kasang hpe n chye ai mungkan ga hta hpan madu ngu n nga ai, Karai ngu n nga ai, ngu ai hkap la da masha ni asak hkrung ai zawn, ra ai hku mai galaw ai, num shada mung mai nga ai, la shada mung mai nga ai, masha rai mung mai lagu ai, mai matsa ai, hpa tim mai galaw ngu hku na asak hkrung hkawm sa lam hpe tsun ai ga re. Dan na hpa baw ta nga jang, dai zawn e Karai Kasang a asak shinggan de du ai gaw, hpa baw hpe reserve byin shangun a ta nga jang, Karai Kasang hte anhte matut mahkai ai lam hpe daw hka shangun ai. Ngut ai hpang, Karai Kasang hte kanawn mazum ai lam, nawku daw jau lam, intimacy mung n nga mat na re. Dai re ai majaw, hpa baw chyin byin wa ta? Spiritual death ngu ai wenyi si ai lam anhte byin wa na, ngut ai hpang, misery ngu ai anhte Myen hku tsun nga yang gaw, စိတ်ဒုက္ခရောက်တယ်, myit n pyaw n ngawn ai, hpa galaw tim myit n dik ai, myit n pyaw ai lam ni anhte hta byin wa na, ngut ai hpang, anhte hta Karai Kasang nga ai, Karai Kasang anhte hte rau nga ai, ngu ma anhte n hkam sha mat na, ngut ai hpang, Karai Kasang gara kaw ta, ngu na anhte tam gawm ra mat ai madang de du wa na re. Karai Kasang hte seng ai asak a shinggan de hkrung ai ngu gaw, anhte a matu kaja lam hpa n nga ai. Dai zawn e Karai Kasang hte seng ai asak a shinggan de hkawm sa jang, anhte gaw chyoi pra ai wenyi hpe shayawn nga ai, ngu anhte galoi tim myit dum ra ai. Ngut ai hpang, anhte dai hku sha asak hkrung na, anhte Karai chyoi pra wenyi hpe shayawn ai kun nga n re, tengman ai lam hpe anhte n tsun jang ma, ga tsun shaga, anhte manaw manang ni hte kanawn mazum ai, uhpung uhpawt hta mi rai rai i, jawng hkan mi rai, bungli hkan mi rai rai, anhte the truth, i, true ne the truth, tengman ai lam hpe n tsun shaga jang, chyoi pra wenyi rawn yawn nga ai. The truth gaw hpa baw ta? Karai Kasang a mungga re. Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga gaw anhte yawng a matu the truth, tengman ai, tara ai lam re. Dai ga ni hpe anhte n tsun shaga jang ma, chyoi pra wenyi hpe anhte shayawn nga ai. Ngut ai hpang, anhte pawt singdawng ai myit hpe anhte n lu hkang ai sha galaw dat ai bungli ni yawng ma gaw, anhte chyoi pra wenyi hpe shayawn shangun nga ai. Anhte masha shagu gaw chye pawt ai, rai tim, anhte pawt ai hta kaja ai hte n kaja ngu nga ai. Pawt ai hta marang e, anhte ego hta base galaw na, anhte a tinggen myit hta base galaw na pru wa ai pawt ai lam gaw kaja ai lam hpe n byin shangun ai. N kaja ai lam de sha byin shangun ai. Pawt ai hten hta pru ai ga si ni law malawng gaw madat n pyaw ai, n kaja ai. Pawt ai hten hta pru ai ga si ni n hkru n hkra re law ai, n se n sa re law ai, matsa mawa re law ai. Dai re ai majaw, pawt sindawng ai myit hpe anhte control n lu galaw ai sha galaw dat ai action shagu ma gaw, anhte Chyoi pra Wenyi hpe shayawn shangun nga ai. Ehpesu laika daw kaba 4, kaji 26 kaw na 27 hta baw nga ta nga jang, myit kahtet timung, yubak hkum galaw myit. Nanhte myit naw kahtet bu nga yang, jan hkum shadu myit. Nat hpe mung shang shara hkum yen mu. Pawt sindawng let galaw dat ai bungli gaw, anhte hpa baw hpe shara jaw ai hte bung wa ta nga yang, nat hpe shara yen ya na, nat hpe up hkang shangun ai hte bung ai. Hkum pawt ngu n tsun da ai, pawt u, rai tim, jan re n shang shi yang, nang na pawt sindawng ai lam hpe shamat kau nu, shazim kau nu, ngu tsun yu ga rai. Myen hku tsun yang gaw, အမျက်မပြေဘဲ နေမဝင်စေနဲ့။ Tsun mayu gaw, pawt u, ngut ai hpang manang a mara hpe raw dat kau ya u, ngu tsun yu ga rai. Anhte pawt na myit masin hta dai wa a mara hpe anhte gyit hkang da na nga yang gaw, anhte gaw nat Satan hpe shara jaw wa sai ga re. Chyum laika hta anhte hpe tsun nga ai. Pawt na jan hkum shashang. Tsun yu gaw, hpang shani hkum du shangun na pawt sindawng ai myit masin hpe. Ngut ai hpang, anhte yawng chye hte maren lagu lagut ai lam ni, i ndai n se n sa ai lam ni yawng hkra hte gaw anhte Chyoi pra Wenyi hpe shayawn shangun ai. Ngut ai hpang, anhte hpa baw ta nga, matsat mashabat re ga ni tsun yang ma Chyoi pra Wenyi hpe shayawn shangun nga ai. Grau nna dai ni, anhte social media ni lang wa shaloi hta, nkau mi gaw, anhte na young generation ni hpe, i, naw kaji nga ai ma ni hpe, gara hku rai nna shanhte gaw jahten shaza nga ta nga jang, n se n sa ai ga si ni hpe trend byin hkra lang nna, shanhte gaw ya prat na ma ni gaw, dan re, lami na n pyaw nan re ga ni hpe gaw, tsun na matu gai loi wa gaw, law malawng anhte social influencer ni hpe shanhte yu la ai majaw re. Shanhte lai mi idol byin ai masha ni matsa mawa galaw jang gaw, shanhte gaw hpa n ra ai matsa ngu gaw, kadai hkra n re, tinang matsa amyu na matsa he re nga hku na, shanhte gaw dai ni hpe mara hku n mu sha, loi loi hte tsun shaga wa sai. Rai tim, Chyum laika hta tsun da ai gaw, anhte matsa mawa re ga ni, n se n sa ga ni ga jang mung, Chyoi pra Wenyi hpe yawn shangun nga ai, ngu hpe anhte chye da re. Ngut ai hpang, masha mayat tsun ai hte maren, masha na mara hpe n raw dat ya ai, gyit hkang da ai lam ni mung anhte Chyoi pra Wenyi hpe shayawn shangun nga ai. Ehpesu laika mayat hti mat sai kaw mung lawm ai, daw kaba 4 kaji 31 kaw mung tsun da ai, myit kadun ai, sindawng katawt ai, masin pawt ai, ga law ga la ai, shatan hkan ai amyu myu hte n hkru n hkra ai yawng hte nawng nanhte tsan gang nga u ga, nga nna tsun da ai. N tsan yang hpa baw byin ta? Chyoi pra Wenyi hpe shayawn shangun ai re ai majaw, dai ni hte tsan tsan nga u, nga na anhte hpe shadum jahprang nga ai re. Dai re ai majaw, anhte mayat tsun mat sai, Chyoi pra Wenyi gaw yawn chye ai, kaning re galaw jang, Chyoi pra Wenyi hpe shayawn shangun ai, ngu ma anhte gindin ngut ai hpang gaw, Chyoi pra Wenyi pyaw hkra, Chyoi pra Wenyi n yawn hkra, anhte hpa baw galaw ra na ta, ngu bai anhte tsun yang, nambat langai hku na gaw, anhte kadai tim langai hte langai kanawn mazum ai hta, anhte gaw ga si ni hte shawng shaga, shachyen shaga, kanawn mazum ai lam hpe galaw re ai majaw, nambat langai hku na gaw, anhte gaw guarding our words with kindness, ngu ai, anhte ga si ni hpe, manang wa hpe tsawra chye ai, matsan dum chye ai ga si ni lang na, communication galaw na matu grai ahkyak ai. Anhte ga hkaw mi langai mi hte sha, lai wa sai, shata hta mung Sarama Kai Htang htawm mat ai i, shinglet hte anhte masha hpe sat lu ai, ga si hte masha hpe sat lu ai zawn, ga si hte mung masha nga hpe bai build up galaw lu ai, ga si hte sha manang wa hpe myit rawt wa hkra, ga si hte sha manang wa kataw taw kaw na bai lu rawt tsap hkra, ga si hte sha anhte ngwi pyaw hkra, manang wa hpe galaw lu re ai majaw, anhte ga n tsun shaga shi yang, anhte ga si ni hpe Karai Kasang a tsawra ai myit hte anhte shawng ka-up na shaga ga. Dai rai jang gaw, anhte Chyoi pra Wenyi hpe pyaw shangun na re. Mayat tsun ai hte maren, anhte Tsun dat ai ga si gaw, manang wa hpe hkrat sum shangun lu ai zawn, manang wa hpe mung bai n-gun lu wa hka, encouragement ni jaw ai ga si ni mung mai byin ai. Manang wa myit daw myit hten nga ai hpa n kam galaw ten hta, na n-gun jaw ga, tsawra myit san dum ga hte shi bai myit lum wa ai lam ni, bai n-gun lu wa ai lam ni mung grai nga na re. Dai re ai majaw, anhte a baw ta nga jang gaw, manang wa hpe ga shaga shaloi hta, anhte manang wa hpe hpaji jaw ai ga, manang wa na n kaja ai arawn alai ni hpe kaja wa hkra, tsawra ai myit hte sharin shaga ai ga, matsun ai ga ni hpe anhte tsun shaga ra ai. Ngut jang, anhte hpa baw ta nga jang gaw, anhte dai ga ni hpe n-gup hte sha tsun na ngut sai kun nga jang gaw, n ngut nga ai. Tsun ai hte maren, anhte gaw arawn alai hte madun dan ra ai. English ga si nga ai i, ga "Actions speak louder than words." Na n-gup kaw na gaw Karai Kasang a tsawra myit lam grai tsun ai, Karai Kasang gaw tsawra chye ai re, anhte mung tsawra ra ai, Karai Kasang gaw mara raw chye wa re, anhte mung mara raw ya ra ai, nga na n-gup kaw na gaw grai tsun tim, na na action gaw nang hpe n kaja galaw da ai wa hpe mu shaloi, pyi n kam shaga ndai hku yen mat ai baw action ni madun nga ai kun? Nang hpe shatan nhkan re galaw da ai wa nga ai kaw, tsep kawp nang n sa karum ai sha, nang hte n seng ai zawn, hpa mi galaw n galaw, hpa mi byin yang byin u ga ngu nang dat da nga ai kun? Shing nga jang gaw, anhte gaw n-gup kaw na sha tsun nna, anhte a arawn alai hta gaw n madun shi ai ni rai nga ai. N-gup kaw na manang wa hpe tsawra ra ai, matsan dum chye ra ai, kaja ai ga si sha tsun ra ai, i manang wa hpe ndai hku gaw kap ya ai ga ni sha, i encouragement jaw ai ga ni sha tsun ra ai nga n-gup kaw na naw tsun taw tim, nang na action kaw na gaw n madun taw jang gaw, alaga sha re. Anhte makau grup yin hta, anhte hpe hti taw nga ai ni, yu taw nga ai ni, grai law nga ai. Anhte gaw kaja sha, n-gup kaw na tsun ai hte maren, anhte hkan sa shadik shatup sai kun? Hkristu a tsawra myit gaw anhte hkrai a matu n re, makau grup yin kaw nga ai ni a matu ma re, ngu hpe anhte galoi tim tsun nga ai. Tsun nga ai hte maren anhte gaw garan kachyan sai kun? Kalang lang anhte tsun chye, ndai wa gaw woi lakawn la na pyi n ging dan ai wa re, masha ngu sawn na pyi n ging ai wa re, tsawra na n ging ai wa re, nga na grai tsun chye ai. Shing nga jang, anhte ga san langai hpe san ra gaw, nang gaw daw, na a matu Yesu Hkristu wudang ntsa kaw jen hkam na matu ging dan sai i? Ging dan sai i, ngu ga si hpe anhte san ra ai. Nang ngai, kadai mung Karai Kasang man hta ging dan ai ni n re. Yesu Hkristu, Karai Kasang shi a kasha shingtai a asak hpe jaw kau da hkra, tsawra ging ai ni n re. Mara amyu myu galaw ai, Karai Kasang ga mung madat ai, Hpara shaje ni hpe mung naw ai, tinang ra ai hku nga ai, tinang ra ai hku tsun shaga ai ni wa, Karai Kasang kaw na tsawra matsan dum myit hkye hkrang la ai lam lu la na matu gaw, ging dan ai ngu gara hku n mai byin ai. Nang ngai kadai mung ging dan ai ni n re ai. Dai re ai majaw, anhte makau grup yin hta nga ai manaw manang ni mung, anhte hku na yu jang gaw, ging dan na gaw n rai nga ai. Rai tim, anhte gaw Hkristu a hkrang dagraw da ai ni re, Hkristu a hpang hkan ai ni re nga jang gaw, Hkristu galaw ai zawn, anhte galaw ra ai. Hkristu mara dat ya ai zawn, anhte mara dat ya ra ai. N ging n dan ai re ai chye tim, anhte tsawra ra ai. Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte madun ra ai. Anhte a shani shagu asak hkrung hkawm sa lam hta, Yesu Hkristu a tsawra myit hpe sha anhte dan hkung ai n re, shi a kawa rai nga ai i, Karai Kasang a tsawra myit hpe mung anhte hkum kaw na pru hkra dan hkrung shangun ra ai. Karai Kasang gaw tsawra chye re majaw she, shi a kasha shingtai hpe anhte hpe dat ya re. Karai Kasang tsawra chye ai zawn, Karai Kasang a kashu kasha rai nga ai anhte ni mung tsawra chye ra ai. Manang wa mara hpe rawt dat chye ya ra ai. Kaja ai ga si ni hpe sha tsun shaga chye ni rai ra ai. Chyoi pra ai Wenyi hpe shayawn ai ni n mai tai ra ai. Anhte hpang jahtum hku na gaw, anhte hpa baw ni hpe, ndai Chyum daw hta mahta na gaw, hpa baw ni hpe n mai galaw ai, hpa baw hpe gaw anhte mai galaw ai, ngu tsun jang gaw, put off ngu gaw anhte raw dat kau ra, anhte kaw mai tawn da ai, la kau ra ai, hpa baw ni hpe ta nga, anhte n-gup kaw na n kaja ai, corrupted byin ai ga ni hpe anhte hkum kaw na anhte la kau ra ai, nga na ndai Ehpesu daw kaba 4 gaw anhte hpe tsun da ai. Ngut jang, put on, hpa baw ni hpe gaw anhte gaw hpun ra ai ta, hpa baw ni hpe gaw anhte lang da ra ai ta, nga jang gaw, masha ni a myit hpe gaw gap ya ai, build up galaw ai ga ni, ngut jang, masa hta hkan na kaja ai ga si ni hpe chye tsun shaga ai baw ni, ngut ai hpang anhte a baw ta, masha hpe shalan shabran ya ai, dai ga si ni hpe anhte gaw galoi tim hpun da ra ai. Dai rai majaw, dai ni anhte dai du sa ai nu wa hpunau ni, anhte hkrum anhte bai sawn yu ga, lai wa sai ten hta, anhte chyoi pra wenyi hpe joy, ngwipyaw shangun ai ni kun, shing rai, grief, yawn hkyen shangun ai ni kun, anhte a asak hkrung hkawm sa lam ni hpe bai sum yu ru yu ga, ndai chyum mungga hte anhte bai shading sharai la na, asak hkrung hkawm sa ga, ngu loi mi sha mi ndai mungga hte n-gun jaw mayu law, yawng hkra hte ntsa Karai.